Es ist spät, aber es ist ein historischer Moment. Ne? Es ist 3 Uhr nachts. Und was für ein Tag? Und wir sind in einer Stadt. Nicht in einer Stadt. Nicht in einer Stadt. In der Stadt. In dieser Stadt. Also wir sind hier in Speyer, Palzrock, Hauptstadt, Rock City. Mitte uffm Marktplatz, nachts um 3 Uhr, Speyer. Und es ist eine legendäre, Es ist ein legendärer Moment. Ein legendärer Moment. Wir sind hier in der Straße, ich weiß gar nicht mehr, wie die Straße heißt. Wie heißt die Straße? Es gibt da keinen Straßennamen. Soll ich mit dem Taxi Mach das lieber net. Mach das lieber net. Mach ich lieber net. Der rennt schreiend fort. Auf jeden Fall Marktplatz. Und da vorne, guck doch mal. Ich weiß nicht, ob man es jetzt sieht. Vielleicht kann man es draußen sehen, vielleicht kann man. Das legendäre Durchbruch. Café Durchbruch. Café Durchbruch. Café Durchbruch. Und warum heißt das eigentlich Durchbruch? Die haben eigentlich gedacht, das heißt Markendurchbruch. Markendurchbruch. Ja, aber es war ein scheiß Name und dann haben sie gesagt, okay, machen wir halt Café Durchbruch. Früher dachte ich, es heißt Durchfall. Ja, genau. Diarrhoe. Diarrhoe. Also. Was machst du jetzt hier? Es ist 2017 und 2017 hab ich die Leut versproche. Gehst du noch ins Durchbruch? Geh ich noch ins Durchbruch. Und jetzt ist es wirklich kurz vor 12 so. Genau, kurz vor 12. Und da wir heute unseren Jahresabschluss in Speyer hatten, habe ich gesagt, ich bin gezwungen worden. Habe ich gesagt, ich bin gezwungen worden. Habe ich gesagt, ich gehe heute noch abends in den Durchbruch. Abends im Durchbruch. Und das machen wir jetzt. Das machen wir jetzt, wir zwei. Und der Alex kommt noch und der, pass auf, der Harry hat Durchfall, der geht nicht mit. Und der Philipp auch. Der Philipp hat auch Durchfall. Pech gehabt. Ein historischer Moment. Jetzt ist es soweit. Alex ist da drin geboren. Ja. Ja. Auf der Theke. Und wahrscheinlich wird er hier auch, wahrscheinlich wird er hier auch sterben, könnte ich mir vorstellen. Vielleicht auch jetzt gleich, ich bin live dabei. Mein Titelbild ist der Tresen von hier. Jetzt. Titelbild? Mein Titel. Entschuldigung, Entschuldigung, ich hab schon verstanden. Jetzt legendärer Abend. Jetzt guck, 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 guck. Achtung, ey, was macht der? Achtung, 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 Achtung. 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 Jetzt. Er hat's geschafft. Er ist drin. Ja. Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Wir sind falsch, Monchi. Die Feinripp-Wichser sind da, die gehen runter. Alter, du hast einen guten Status, ne? Warum auch immer. Ich bin live dabei. Ja, hallo. Ach, ich bin im Durchbruch. Ich bin im Durchbruch. Monchi, du bist im Bierbrunnen. Nee, du bist ja nicht im Durchbruch, du bist im Bierbrunnen. Was? Du musst in den Keller runter. Ich bin noch gar nicht. Da muss man alles erklären. Halten Sie mich! Alles muss man erklären. Ich halte ihn fest gleich. Guck mal hier, jede Stufe. Jede Stufe. Gut, da geht der Trepp runter. Und jetzt, jetzt. Jetzt, jetzt, ja! Und die Treppe runtergefallen. Alter, was ist das für ein Laden? Wo sind wir denn hier? Hey, dein Lied! Mein Lied! Mein Lied!